Na gutigana kurwa se county ya Kisii goika se county ya Nyamira eskuru ya ALimo Academy ngati eskuru chewa chiko karabija kurwa se county ya Nyamira maiga yo mwana bo mweryo konyora max chimisa to amona tato ekorokeria abana babera murabe nyora max chimhinye na 15 ni gobono botene bwe eskuru yubanya rekoko kirana go chengera ogoeta kwa bana asamatemo ya nyabakago soka lituko lya lero. Tankoro kwa smokeira nyalianga ninje founder ya ALimo Nyamira Academy elieterio alime lile smokeira abana baito bakora balenge 34 abana batangania balenge babere na they are boys banyora 415 obwo mweli awate 303 emini ya itere 366.990 wakoyo yani engogete in fact abana bambangorogete kuruma pema because what determined abana barenga disciplined abana barenga working abana amayete na abana aba